Mantap. Strike kita kan kawan. Lumayan. Lumayan kita. Akhirnya strike juga. Setelah mantap kawan-kawan. Ya. Mantap. Kerandang. Kerandang kawan. Keren juga. Dapat kerandang sore ini, no? Nah, lumayan ini. Sambarannya. Keren juga. Ikan kedua kita, kerandang. Oke kan kawan, karena hari sudah sore ya, kita dapatkan ikan gabus 1 ekor. Ya, yang keduanya ikan kerandang. Jadi kita cukupkan di sini dulu mancingnya ya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya.